Ond ar alwad yr utgyrn, a wnaeth ysbryd yr oes sefyll. Wrth i'r llif oleadau lanio ar Enillydd Gwobr goffa Daniel Owen, eleni. Gawn ni'r cipolwg cynta ar yr osgwrdd yn gwneud I ffordd I gyrchu'r Enillydd draw i'r llwyfan. Ysbryd yr oes oedd y ffigenw, a fel y clywsoch chi, Ysbryd yr oes hefyd yw teitl y nofel fuddugol eleni. Ac wrth i'r osgwrdd a siwga hir, eirgain Dafydd, Nest Gwilym ac Annie Llun, gyrchu'r buddugol. Fe gawn ni glywed yn y man pwy yw Ysbryd yr oes. A chefnogaeth amlwg y gynulleidfa yn dweud cyfrolau, a balch iawn bod na dilyngdod yng Nghaerdydd eleni. Telynor Dylan Cernyw yn croesawu'r buddugol ar osgwrdd i'r llwyfan. Enillydd Gwobr goffa Daniel Owen yn Eisteddfod Genedlaethol Caerdydd yn y flwyddyn 2019 yw Mary Williams o Gaerdydd.